Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut allaanerulaassaaq aallakaatitaq. Apersueqassanngilanga. Nammineerujussuussaanga. Kisianni aamma ila. Takussavagut pulaartorinikuusatta. Assi. Immaqa takunikuunngisaannakkasi. Immaqa takunikuunngisaannakkasi takussavagut. Immaqalu aamma kukkunerit. Qasseriarluta kukkuneqattaarnikuunarpugut. Takujuaarpagut. Kisianni aallartittarnittut snackit. Uanga snackerisartakkakka. Tada! Tada! Naa. Taa. Okay. Snackitussagaangama. Mamarisaqartarpunga. Sukkut sukkulerlugit. Tassa qallunaat taasarpaat sukker på sukker. Soorlu sikusuut taava nilerlugu. Panitaaka imaluunniit taamaattoqarsinnaanngilaq. Soorlu aamma takusinnaagassiuk. Tungusunnittorujussuit. Mamarisorujussuuakka. Kisianni aamma ila apersueqartarnitsinni snackerpassuit misilippakka. Christina Snacki. Taakkua misileqqinnikuuakka, nereqqinnikuuakka. Takulaartigit. Mamarisakka. Luksuissagaangama. Nuann. Luksuilerpusi. Imaattusisimagaangama immaqa pingasoriarlugit pisarpakka. Skolimut taava ukulu taava immaqa soorlu. Peqalaarama aqaguaguani soorlu. Naa. Kueqqillugu tamarsuisa nerinnut. Uannut. Aa, qaqanerin ittari. Ammalaariarlugu. Naa, isiginnaartunut kanngugisarpara seeriaasarama. Nuannariniarneq ajoramikku inuppassuit. Imannak qiviartarput. Seeri sapiusakki sooq pinerpoq. Iisinnaaneq sooq. Iisinnaarpiarneq ajorami. Taavalu soorlu seereqanngitsoq mamarpiarani. Tungujortuunaluunniit seeriarlugu. Skål. Tassa takanna mamarisakka. Kakkamme. Taava fiinnerujoorluni taakkulerluni. Mamartut. Maama peqqikkussinnaavakka suli. Kisianni aamma ila uanga kaffisortuunngilanga. Kaffisortuunngivillunga qasseriarlunga kaffisornerpunga. Kaffisortartut naapikkatsigit. Kafferpassuit. Takulaartigit. Ja. Aamma aana Uha. Imikkappi assinga. Imerniagara. Kaffisorneq ajugaarama makkuingajappara ingerlaat. Qasserisioraasilerpit? Uanga? Aa. Marluk. Okay. Skål. Skål. Skåleraasanngorman. So. Kaffivittorpugut. Tassa aana espresso. Yes. Taava imigassaararsuarput puorissaarnikuuakka. Nå. Ja. Tamaannguttarpiuk? Ingerlaannaanngitsoq. Okay. Immannguakkaaginnarlugu. Okay. Misissuarput. Aa? Immaqa. Aa? Wow. Kimittuugula. Ja. Taava immaqa isigiuttarakku. Siggunnut imaattornerani. Aa. Siaruaatitillugu kimittoortoq. Nå, ja. Kaffisorneq ajorluni kimittuuvoq. Wow. Kimittunerulaarpoq. Immaqa. Ja. Kimillunnerani. Soorlu alliusittoq. Ja. Maannakkut. Siammartitorlugu. Ja. Yes. Ima una immaqa qanoq ammartarpa? Aa. Kaffisorneq ajortoq. Sininngitsoq. Kaffisorneq ajortoq. Aa, aana. Taamaappusimassaaq. Ima unaasimassaaq. Yay! Kaa, luksus, qujan. Uanniarsu. Kaffi. Skål. Qanappa. Okay. Pissanganaq. Kimittorulaarpoq. Kimittuutortarpit? Ilaanni. Ilaanni. Kakkammi. Qanoq igaajuk? Uajoq. Simi. Kaffiorneq ajorama kisianni ajorinngilaq. Aa, okay. Kimittulaarpoq. Ja. Kimittulaarpoq. Aamma kaffi mamartorujuuvoq. Ja, toqqa. Ui. Mamarsarniarsuaarluni. Ingattarsilaarluni. Kisianni mamarsua ilumoortumik. Ja. Kaffeerpassuit. Aamma uanga misilittaasorsuunngilanga nutaanik. Kisianni apersuartarnissinni misilittaaqattaarpunga nutaanik. Taava una eqqaasinnaavara apersuilinngikkallarakku stagertarnikuuvunga tungujortoq. Kisimi taanna pisarnikuuara. Taava Christina apersoratsigu aappaluttumik misilippara. Taamaallunga, okay, ajunngilaq. Immaqa taava sungaartumik misilissinnaavara. Sungaartumik misilikkakku taanna sungaartulertuaannarnikuuvunga. So, misileraannik nuanneqaat, aamma killissaqqaannartaarujoorpakka tassani. Assinnut nuukkutta. Assit 63 atornikuuakka. Inuit 21 apersornerani. Assa, asserparparpassuit. Kisianni asserpassuugaluartut suli ilai atorneqanngitsut takusinnaavagut. Taakku aamma immikkuullarilaarput. Atagu takulaartigit. Kisianni soorlu assi isiginnaarlugu soorlu toqqagassaarukkama tassami soorlu. Aamma amerlatilaarlugit. Ja. Ingammik soorlu ilaquttat kammalaatillu soorlu pingaartippasikkutit. Taavalu aamma angalaneq pingaartippasittarit. Ja. Taava siullermik. Pissanganaqattaaq. Ja. Una aasaq. Aasaq. 18. juli, ja, 2002. Suu. Una aasaq pisoq ingasassuarsuarsuarpoq. Spaniamut feriaqatigiikkutta ilaqutariilluta. Taava Ivana højskoleqatikualia. AFS-eqatikua, katittussanngorami Pamplonarmiugami. Taava Pamplonami festivalertaramik Nersussuaq Festival. Taava katittooriarnerani anaanakkukkalu uunga alakkarparput. Naluillutigu ilumut tassami susoqartarnersoq. Ja. Kisianni tusaarpajaarlutigu Nersussuaq Festivalertarpoq. Aa. Taava tassani pisut festivalertut 24 tiimi festertarput. Soorlu 24/7 aqaguani ullaakkut malersortittoqartarpoq. Taava taakku malersortereerunik baanimukartaramik taama tassani showeqartarpoq. Soorlu ingerlaarusaaginnaavittut. Taava unnukkut inuit festallutik. Ja. Taava uani una ullaakkut arfineq-marlunnuugunarpoq, uunga kaavimukareerluta pisussamut isiginnaariartorpugut. Ja. Taava uku angujuminaassuaramik qanillinissaat inuit susoqarnersoq. Taamaallaat soorlu uani najugallit takusinnaavaat immaqaluunniit akiliisimasut soorlu inimi tassaniikkusullutik. Taava Ivana kammalaataa Pamplonarmiugami nalunngisaqarluarlutik. Taava iluatsitserujussuarluta soorlu første pladsimiilluta. Uani isiginnaarpugut. Aamma soorlu uku nuannaarmik Qaqortoq taavalu aappaluttumik. Ja, assini torrattorujuunniit aamma assiliigaluarpunga, inuk aportiusilluni soorlu imaattortoq. Uppeqqasoq taava eqqaani nersussuit. Taamaattunik assilisaqaraluarpunga aamma. Ja. Ikkunnikuuatit? Ikkunnikuugunarpakka kisianni ilai aamma ikkunniajorakkit. Qanoq pinerpoq. Ja. Suu. Ja. Taava una naggataavat. Unaanngilaq. Una. Tassa aamma Instagramimi ikkussimavat 30. december 2021. Ja. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa. Tassa fandme. Ja, ukioq kingulleq, ukiortaami ikkussara. Tassa uani ilitsersuisuunikuullunga, Nukissiorfiit reklame taanna ingerlavoq, sarfaq, tassani. Assut tulluusimaarutigalugu aamma tassa taanna eqqartugaara ilaa inuunermi pissanganarnerpaajuvoq, immaqa misilittagarinngisarnik kisianni nalunngipajaarlugu angusinnaasarnik misilittagaqarlutik. Taava una reklame tulluusimaarutigigakkit assut, Hans Ole DBC-nik pilersorsiarinikuuaa taava uku Nukissiorfiit suleqatigalugu, taakkua nukappiassat mittarfimmik arsaattut, uagut pinngortitami nukeq minguitsoq taanna. Taava imatut allatut oqaluttuaralugu, taava suliarinikuullugu tulluusimaarutigalugu, Polarama suleqatigalugu, Polaramaminngaanniit tassa taanna ikkunnikuuara. Una assertaqarpoq allanik assit amerlasuut soorlu ukiup ingerlanerani suliat assigiinngitsut. Taava tassani aamma ukioq kingulleq. Uani tassa pulajartuaarpunga tassunga filmimut, TV-kkut, taakkununnga isiginnaartitsineriinnarmiunngitsoq soorlu. Paasigakku aamma aalajangiisinnaaneq taavalu soorlu annertunerusumik isigalugu suna tamaat qulaaniit overblikkeqarfigalugu taavalu kreativiusinnaaneq soorlu pinngorartitsisinnaaneq pikkoriffigalugu. Soorlu assersuutigalugu aamma massakkut ilaa kinamita kikkut tamarmik takusaqattaaqqammivaat tassani aallakaatitassiortutut aamma aallakaatitassiap isikkussaa tulleriiaarneri suna takussuarput suut apeqqutigissuakka suna taakkua qaqugu nipilersuutit tusarnaassuugut, nipilersuutit qanoq atorneqassappat. Pingaaruteqarluinnarpoq aamma nammineq ilisimanissaat, kumittuliortutut taakku kisianni aamma qanoq ataqatigiissaarnissaq kikkullu sorliit suna suliarissanerai. Ja. Taamaammat, ja. Tassa taanna. Ja. YouTubemiippoq taanna Nukissiorfiit takuneqarsinnaavoq reklame. Ja. Nuannersoq. Ja. Nå, qiiavit? Nå. Illimmi. Nå. Unaalisuusoq. Skærmimi nuissuaq. Suu, nuiuma. Okay. Taannami saqqummermat appeq, FaceApp. Taava misilittariorlugu ataatamma, anaanamma ataatassaa. Aa. Tommimik atilik. Assingusorujussuanngorami. Illarnarivallaaqigakku ikkunnikuuara. Tassa Facebookiminngaanniit 2019 ikkussimasoq tassa taanna asseq. Taannaagunarpoq aamma profilbillederitallappara. Aa, immaqa. Immaqa. Ja. Kisianni neriuppunga taama isikkoqassallunga utoqqalinermut. Aa, tassa. Taanna takoqqikkumaarpara tassami. Ja. Imaassinnaavoq siunissami takusalerippoq taava. Neriuppunga. Taava. Ja, ala. April 13-ianni 2016. Taava allaqqagami Real Thing. Real Stuff, taamaatuusassuaq. Uku ilumoortut. Aa. Ilumoortuupput. Imaattumilluta. Bravomiilluta. Atuaqatikkalu, Danmarkimi atuaqatikka. Bravomukarnikuugatta. Taava una museumiusannguaq alakkagassaq uku ilumoortut. What? Taava uku soorlu tuneerillutik. Aa, tassa, tassa. Eqqaamanngilara sooq. Kisianni uku inukut. Kisianni. Uu, inuk. Ila eqqummi. Ja. Uanga ullut ilaannikkut eqqarsaruuleraangama eqqarsaatigisartakkama ilaat. Soorlu saneqquttuarlaat. Qanormita inuuneqarpa? Ila uanga inuuninni hovedpersoniugama. Inuttut pigaarnerpaaq. Taava takusinnaasakka imaallutik. Taava saneqquttut takugaangakku imaattarpunga, una inuk hovedpersoniugaama. Taava soorlu sunamita isigivaa, suliaq ingerlarpami taava, ima sumukarpami sunamita mamarivaa. Taava uku kassaammik taava. Tassami Ja, ja. Taava eqqarsarnerami sunamita mamarisimavat. Soorlu sanninnikuunerlutik tamakkukuussuit. Ja. Taavalu soorlu kisianni angigamik tassami meerarpasinnatik. Uanga oqaatigisinnaavara ilaa. Ajortoqaraangat illartartuugama. Aa. Taavalu soorlu inuit nalligisarpakka soorunami nuanninngitsumik misigisaqaraangat. Kisianni soorlu forsvarsmekanismerilaartukasiugunarakku illarsuaqqarlunga. Aa. Ajortoqaraangat. Taamaammat illarsuartunga. Ja, kisianni aamma tassami ilaa taamaattoqarpoq inunnik tassami. Imminnut illersarniarlutik. Soorlu qianngikkaluarlutik imaluunniit ajuusaanngikkaluarlutik taamaqisuariartartut. Tassa aamma taamaattoqarsinnaavoq. Soorlu uanga. Ila aamma taanna apersuigaangama. Apersoraangakkit paasisaqartarpunga. Kisianni assit eqqartuleraangatsigit. Apersukkama soorlu uterpasittarnera nuannarisara. Piffissamut tassunga susoqarpa. Suup misiginerai takusinnaasarlugu. Imaluunniit oqaluttuarileraangagu. Oqaluttuassartai immikkuullarittarneri. Nuannarisorujussuuakka uattaaq taanna. Asserpassuit takunngitsoornikuusasi. Kisianni aamma ila kukkusaqattaarnikuuvugut. Kukkulluta, kukkulluta. Immaqa soorlu aallarteqqaaratta, imaluunniit aallarteqqaaraangat Inuussuit. Qasseriarpassuit. Inuussuit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qasseriaraq taamaalinikuuvoq. Kisianni aamma misiliinitta nalaani aamma kukkusaqattaarnikuuvugut. Nuummiorpulorulorlu. Kukkuseqattaarnikuuvunga. Ai, ajorpaallaqaaq. Soorlu massakkut kukkusi. Nå, kisianni taakku takulaartigit. I'm recording now. Tassa qinipara. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Wow. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa Sisimiuniinnikuugatta apersuinnarpulla. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuniinnitsinni apersuillattaagatta. Ullumikkullu kingulleq takussavarput, tassa Sisimiuniinnitsinni apersuarput kingulleq. Angutaavoq. Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa Sisimiuniikkatta apersuillattaagatta. Ullumikkut kingulleq takussavarput, apersuarput. Angutaavoq nipilersortartoq, sinimillaqqissoq. Nipilersugaalu nuannertuinnaq. Nuannertuinnaq. Ataatsik. Ataatsik. To, tre. Balance. Ja, en, to, tre. You got it. Ja. Kaasa. Woo! Sungaartunngulius. Taava taanna ingerlasoq. Okay, imaluunniit, imaluunniit. Ima. Imannak soorlu. Ding. Eqarnartorujussuuvoq. Soorlu. Okay. Sajora. Taava uanngaanniit. Naa, sajorulooq. Ja. Qanoq nukillaatiginerlugu takutittoq. Saneqqutsilaaginnarlugu. Avatangiisit maluginialaarlugit. Sumiippunga aamma. Aamma saneqquttoqaqqilerpoq. Ajunngilaq. Piareerussi uinnassaasi. Visualizing, man. Visualizing. Spot on. Oh, yeah. Nipiillarnarisara inuit silami aaqqasorlutik pattappalut. Soorlu orpik ikippat. Aaqqaterpalussi. Qanoq taava? Ja. Nikittoqarnani assaa unappus. Nipa allanut. Ja. Aa, ja. Taava. Taava ammut tassa. Taava nipaa sajutsinniarukku assat imanna aalatis. Aa. Takussa, takussa. Soorlu ila una imanna. Aap. Naa, ilimagisani nalunanaa. Tassa nalunartorujuuna angigia. Ila guitarit tuinnginnamik patiinnarsinnaavoq. Ia. Taava una aalatinniaruk. Uunga. Uunga. Suu. Soorlu kiisaq. Katersugaasivinnarsuarmik Lukakulersisaareerpoq. Sunaana Lukakulusukkas. Pingaartiusannikuunermi. Quluarulu. Taava oqaloriorlu nipauk. Tja. Qaqugu naammassissagusi? Asu. Tassa ajunngilaq. Oo, uanga naammassereerpunga. Utaqqakalappaluurullunga. Nipitoruunuun. Hej. Hej. Shit, man. Takussavat sumasinnaanersoq. Taava ammuuteqqillugu. Taava tassani imaaliinnassaat soorlu uku atorlugit. Taava soorlu qummut. Qummut. Yes. Kaallugu. Masatseqqiinnartussaavugut. Yes. Kisianni taakku inuit porlini. Qanoq taava ilissaagit? Ammoortiinnassaaq. Yes. Aamma peqarpoq Inuussuarmi aallakaatereernikuni takoqqusinnarsinnaasut. Taakkua takulaartigit. Immaqa una. Ka. Tassana. Tassana 5. juni 2022 ikkussimavat tassa Facebookimut. Taava uani assimi susoqartoq. Ja. Una. Uanga nuannaruloorpara aappara soorlu immitsinnut paaseqatigiissuarsinnaalluta. Taava inunngoqqammiusakkamik ilaa. Taava qasusarluta, qasuruloortarluta, taava ila paariinnaavittussaallugu. Taava qasorpaseruloorluni. Taava aamma soorlu imaattorpallaartuunnginnatta soorlu. Ila sanigeru-, marlunut ernumasaateqarpiarnata taava. Tassaniiginnarsinnaajunngilaq taava. Tassani aqunngarujoor, tassani uninngarujoor, soorlu. Aamma taama inuuneq kippaaqqissaartuusariaqarpoq. Ii. Taavalu soorlu, naa, qasorpasulaarluni. Nuanaateqarni. Ii. Qasunarsuarnikuuvoq. Ii, kisianni nuanneruloorpoq. Tassami, misigisarpassuit. Aatsaannguaq eqqaama ila ataasileqqammersoq asanaruloortoq. Ii. Naa, mikigallarmat ulapititaaruloornikuullusi. Unnuaq aamma soorlu sinnakippugut kisianni tassa ajunngilaq. Ii. Tassa nuannarilerlugu. Nuunukissaaq. Ai, kissaarput. Kissaarput. Naa, naa, sequnngilaq. Yes. Aappannguaq. Massakkut pinnguarissavarput laser taggi. Aap. Suliffeqarfiutitta ataani ataaseq Nuuk Events tassani paintballertitsisaratta. Sumodragti aamma laser tag. Aa. Laser tag tassaavoq sorsuulluni imminut aallaaniarsaraluni eqqoraannilu qupinnguallattarluni. Aa. So. Taava qupinnguallaffissat ukuinnaapput ila? Ja, uaniippoq qupinnguallaffissaq. So. Taava uku sensoriusanngua. Ja, malussaatai. So. Ja. Taava aallaasi ikikkukku qupinnguallassaatit. So. Okay. Piareerpit? Ai. Oh! Oh my God! Kas uunga tamaat atavoq. Uunga. Oj, savinga. Aat, piareerpit? Ja. Ugguuna imatut. Ja, aappaa. Aappaa. Aa, salloqaanga. Aat. Aap. Nå, taava aallaagut, tassa taamaassaagut. Ja. Okay. Taava toqugutta aamma taamatut 10 sekundit taamaasioqattaassaaq. 10 sekundit ingerlanerani. Ja. En, to, tre, fire. Sure. Taava milluateqaqqaartarput. Sorleq? Tungujortoq. Uu. Uanga arpalaarattoq. Sooruna milluateqartarput? Iluarinerugukku soorlu aamma kingutit paarilluarniarlugit. Aa. Sukkullit. Ja. Sukkutartarnermut. Aamma immaqa pappialaariarmat taamaattoq. Aallilaariarlunga. Ja. Uannut ajunngilaq. Umaqisaa. Ka imeqqinnissanni soorlu anisoqassappat. Aap. Isigeqqissaaq. Ah, naa, okay, ja. Aap. Maasuna? Naa. Taava imaalinnassaaq. Assis. Qanortaqana. Ilinnut. Aa. Aamma assiliniarnermi soorlu assit atugassat torrallanissaannut uteqattaarilaartarpugut. Immaqa soorlu assiliivik allamut ilillugu, uunga pillugu, ikungaarluta, arpaqqaqattaarluta. Taanna aningaaq aamma arpattaqattaarnikuuvugut. Taanna takussavarput. Kisianni aamma ila aningaaq immiunnerani imeeqqarsarnikuugatta. Okay. Uagut arparujussaagut taappani immiussisora naak pigassavaatigut biilerluni. Arpassualaarpugut. Nii, paniutaqqillugu. Aija, sunaaffa matoorsaa uanga paaralugu. Panilu taakkanerujussuarmik illuni. Uanga utaqqerujoorluta biili utaqqillugu. Qaqugu panitsik takkunniartoq. Sunaaffa uanga matoorsaa paariga. Atagu takulaartigu. Aamma soorlu nuisanngilaarami biili maanngaanniit. Iluu. Iluu, arpassuup. Taanna qaana. Aap. Ikumavoq. Arpannersuaq. Aamma misiliinitsinni pani misiliillattaartarami. Taamaallunga pani misiliisoq pinngitsuusaarlugu immiukkakku. Taava immiutereerlugu, nå, allanut suliaqarpunga, puigorpara. Sunaaffa immiuterujooripput. Soorlu 10 minutsipajaaq. Atagu, soorlu sumi isumaqanngitsoq misileerujoortakulaartigu. Takiammit isumassarsiaq. Mobiilimi assigiimmik. Aamma inuussuuvoq. Minutsit 30 aallakaatitsisarpugut. Tassa aliikkusersuisarpugut. Qanoq taasariaqarnerpoq. Kisianni ila minutsit 30-ni ilaasinnaanngitsut aamma taakku immiussaatigaagut. Atagu takulaariartigit. Apersorluta nuan. Kafeerujoorluta. Ja. Kafeerujoqqiinnarpugut. Ila, nangeqqiinnarpugut. Qanoq ipasippa? Ajorpasinngilaq. Good. Beautiful. Ja. Qujan. Assut filmiliortittarpoq. Ingaskisiaq soorlu apersortillunga soorlu pikkoriffiginngisattara. Ilumoortumik. Ajunngilaq. Ila kafeerujooriarami. Aa. Imaallaat. Kisianni massakkut imatut kafeersinnaanngorpoq. Imatut. Qataliarnikuuneq. Miniartikkunnaarmi. Allanngorujussuaq. Aamma allatut nerisoq. Ingissimagami. Pikkoriffigisakka uanga qanoq allat imaattorpiarneq ajugaat. Ima tassa. Ukua. Assagaat siorlermik ingerlarsoriorsinnaavara. Balance atuinnarlugu. Bremserinnginnama uanga. Aa. Aha, tat. Kakkaak. Sungiusagassarussuuvoq. Suu. Naluara takunnera marluk pingasut. Taava, naluara siortunerlu qangattarteriarsinnaassanersoq. Uanga pisissinnaavunga nissukka peeriarlugit, sukkuli pisitsillugu. Qanoq. Takussuun. Una siumuulaarnera, assaala aqut siumoortillugu. Taava. Pissilaarlutit. Ja, illit. Imatut siumoortiinnarsinnaavutit tunorlu. Aqagu. Ja, taava. Ilaaginnassaatit. Minutsigortereerlugit, pitaalutit. Aap. Aap. Ila. Alaarpunga. Alaarpunga. Naak. Taava. Minutsigortereerlugit. Aap. Ja, qangattarpia? Illu? Suu. Kaa! Taava tassa pissisinnaalerputit. Piareerput. Imaassinnaassaanivallaarsimas. Ai, saappoq. Malugisinnaava ilaa. Ja. Taava kollapsertariaannaasarami. Kisianni misilissinnaavat immaqa uungarnerulaarlugu soorlu. Imaalisinnaavunga uangaanniit iluaninngaanniit soorlu silammut pressiusissavara. Taava ilaa uunga. Taava uunga. Okay. Taava una. Naa ajort. Immaqa. Ha. Ja, immaqa ajunnginnerulaaq. Ja. Qujan. Taava una saannera taamaaginnassava? Alassu taamaaginnassava. Susinnaavallaanngilaq. Saalereerama. Oj, okay. Taava pressertinngiinnassava taanna, una væg. Imaattoq ajaannassavat iluaninngaanniit silammut. Okay. Silammuulaarlu. Oh. Ja. Ilusinip. Uffa, ilusinip. Oh my. Ilusinippoq. Ja, saannera malunnarneruvoq. Ja, ja. Kisianni ajunngilaq. Ija. Soorlu aatsaavissuaq, ila. Ija. Ila. Taava atornerulaaleruni soorlu saannertaaq putujartoq. Ja. Nå. Aaqqaasi, eqqaasasi imaluunniit Camille. Ja. Eqqaasasi. Aanikuuvutit. Tassa aajuku. Ukua Avanersuarmiut aaqqasiortariaasia malillugu mersornikuuakka. Takusinnaavasi, kusanartoq, pilu, pilu, pilu. Taava perfektionistiugama uanga. Qivi, aajuku. Taava aamma uku. Kamikuupput ukua. Erisaat pussornikut, taava eqqarsarlunga sumut taakku atorlakka. Taava imaattorakkit. Mersorakkit sunamita ajorpa. Kapataasunerput taassuma atiuminaattorujorujorujo. Una illit. Qullorsuaq. Tia. Sortaaniinnikoq taava? Uagut. Ia. Imaluunniit ataani. Naa, uku, timitaa. Timitaaniinnik. Una uaniittoq ilaa maani mersornartarpoq, taava taanna siaariarlugu. Taava amertaa atorluaannarlugu tassa mersorpakka. Naammagutingaaramik. So ila annoraa una atorluaallunga sanavara, aamma uku immaqa kamiit inginneqaannartussaagaluit imaallaat aaqqasiarivakka. Imaallaat atorluassap. Atorluarnikuuppat? Aatsaat juullikkunni naammassigaanni suli atorluanngilakka. Anigutta. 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 Taava uku aamma. Aanaqqeerigaluarma, aanaviigaluarma. Suffiap utoqqaap toqunikoq aamma taavalu attaaqqeerma erisaariliarinikuusaa illoqanngitsut pingasut. Aamma taamanna atorluarlugit kamiliarivakka ukua angutit qanga 1800-kkut qeqqata missaanni naalernerannut ulluinnarsiutaat. Taava maluginiassavarsi, ninninnerujuuvoq, tassa imaappoq una aminnerujuupput ullutsinni ilaanni angisoorujuusarami. Taava allaat unaluunniit qivimikivoq. Attuumalluartumik sananeqartarsimagami qanga isikkamut tulluarsarlugit. Taava tassa kamii assigiinngitsut pingasut atorlugit katitigaapput, uani takusinnaavarsi qivi. Uku ila ataannartaraluarput taava kisianni ilaqqillugu. Taava aamma ukua kittani pillakkut pisiarinikuusakka aamma atorluarlugit. Taava tassa atortagaarakkit aajukua nungullalereerpoq. Aamma takoreerlugit maani angalaarluni malunnarpoq. Tassami assinik takussaalaarpoq. Taamaattoq. Issiaqqaaratta taanna annoraa takutitara. Taamaattoq pajaani kameqarpoq. Taanna issiasoq. Taava uanga isumassarsiorfiginikuuara Rasmus Berthelsenip. Taama tuffaarinnik kameqartoq imaallaat uanga taamaattunik pitaarusuppunga. Taava nutaarsuarni sanananga misiliutaannartut ukua atornikunik sanavunga, neriuppunga siunissami nutaaffaarinnik sanasalerumaarlunga. Amiuteqaraangama tassa. Amiuteqannginnama una sinnikuinnaq sanajuaannartoq. Taava uku tassa inuit nuannariillugit, nuannariillugit. Ima tangalaarlugit. Nå, assinuk pissaagut. Ha? Ikungaatigaluta. Ha? Yes. Aamma ila inuussuit naggatertarparput misililluta. Misililaarparpassuaqarpunga. Kisianni ataaseq misileqqikkusussinnaasara tassaavoq immamut kinilluni. Kailuartumik taanna soorlu immamiilluni timi kakillaaleriartortoq. Aalasariaqarluni. Taavalu qaqigaanni kissakkiartupiloortarami timoq. Taanna nuannersuarpoq. Taanna misileqqikkusussinnaavara. Kisianni aamma ila Facebookitsinni aperinikuuvugut misiliineq suna nuannarinerpaaviuk imaluunniit qanormaa una? Qanoq? Misiliineq suna nuannarinerpaaviuk? Uagutsinnullu apeqqutissaqarnersutit. Taava allattoqalaarnikuuvoq, allattut nuanneqaat. Ila nuannarinnillutik, soorlu taamatut. Taavalu aamma ataaseq allattoq isiginnaartitsisartutut piukkunnartunga. Kisianni ila isiginnaartitsisartutut ilinniagaqarpunga. 2016-imi 18-imut ilinniarnikuullunga. Naammassinikuuvunga. Kisianni aamma kommentarertuni ataaseq miseqqikkusutara nuannarigaagooq. Taanna misileeqatigissavara. Ila pissanganaq. Atagu siullermik takulaartigu Mikilu misiliinerput. Nå, tassa maanga pivugut. Misiliiniarpugut. Miki, sooruna manna toqqarnikuugit? Naluara suna patsisigerpiarnerlugu, kisianni tassa peqqinnarpoq, peqqinnarpoq. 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 Aamma ima ilisimatusarnikkut misissuinermi tamanna uppernarsaatissarpassuaqartoq nalunngilara. Uanga nammineq ilisimatusarfiginikuunngilara kisianni. Aamma qamuuna arlaatigut sunniuteqartarpoq ilumoortumik. Soorlu ila nakernanngilaq, nakernaattuuvoq kisianni taamaakkami ajugaaffigisassaalluni kisianni aamma taamaakkaluartoq. Haa, pinngortitaqaterput una, ila, maaniippugut, nunarsuarmiippugut, issumi pinngorpugut, sananeqaatigut aajuku tassa unammillerneq, unammillertuarneq, nutaanik alapernaattuuneq, Misigisassarsiorneq unaannaanngilaq. Aap. Allarpassuaqarpoq aamma eqqartoreerpagut. Aap. Suu. Ikiniarta. Ikinnariannguarta. Piareerpit? Isussuppoq, haa? Isussuppoq. Ikigitsi. All right. All right. Ha? Aap. Tassa timikkut saassuppaa. Kisianni ila ajugaasinnaavat. Ia! Wow! Hej, hej, hej. Ajunngilaq. Ila. Ia. Ajunngilaq, ila. Ia. Hej. Pilluarit. Qujanaq illillu, pilluarit. Qujanaq, pilluarta. Kaa, kissakkiartupallapilu. Tassa taamaakkami qivi. Wow! Misigissuseq. Ila, ila, ila. Ila, sakkami. Wow! Wow! Misigissuseq ingasakkami qivi. Wow! Suna tamarmi kakillaalupput. Suna kisianni kissakkiartornerani. Ila, ilua. Ia. Taava tassa sivitsoriartuaassooq. Aat qanittumi aatsaat aallarteqqippunga. Aap. Massakkut pingajussaat. Aap. Tassa ikeqqaarama, uanga killikkama. Naa, ingerlaannaq qummukaqqippoq tullissaanik, taava tullissaanik sivikinnerulaarpoq taava kisianni massakkut. Sivisunerusinnaagaluarpunga kisianni. Ja, nå, ajunngilaq, ja. Qujan, ilumut. Qanorrak. Uteqa, imarput. Nuanneqisut taama nittaalaannguaq. Kisianni ila, massakkut misileeqqilerpugut. Qaniat. Tassa misiliilerpugut. Aana misileeqassara. Tattara. Tatalala. I'm back. Soorlu akorsisit misileeqatigissallugu? Nuannaarunartinnermik kingullermik qanormaa. Qanga pinerpoq Inuit Showimi Miki Thomsenilu imaattortussaq. Nittaattoq. Nuannaarunartikkuillu piumatsittu. Ja. Pissanganaq. Maannakkut soorlu. Tamanikuusama sanilliutissagaanni nittaannginnami kialaarneruvoq. Soorlu. Kavajaqanngilanga. Ja, taamaallaat atigut. Piareerpat. Oh, yeah. Let's do it. Yeah, let's do it. Let's do it. Are you not stripping in front of me? Manna masarluunermi. No, I Okay. Kisianni ila. Anersaartorluaruit. Anersaartornerit kisimi eqqarsaatigigukku. Taava kisimi taannaanaavisoq eqqarsaatigalugu taava ikiartuinnarlutit. Allamik eqqarsaateqarnanga. Nillernera, aap, nalunngilara nillissasoq. Ja. Tassa. Allatut ajornaqaaq. Piareerpit? Qaa, piareerpugut. Okay. Come on. Aap. Just go. Just go. Come on. Qanoq saaffigiuk? Aa, isersimatik. Holy fuck. Holy fuck. Oh my God! Taanitillugit. Kissakkiartua. You did it! Yeah, we did it! We did it! Okay, we go again. Ugarnia. Ugarnia. Nå, neriuppunga aasarumaartoq. Neriuppunga sinerissami tamaniila. Ja. Aasassat. Inuusooq. Inuusooq. Bye. Bye.